Sayang. Aduh sayang, biru biru Neng Maria bukannya kain. Kalau Neng Maria kembang melati Neng Fani, kalau kembang melati kohan. Aduh sayang, jatuh di tanah babatata. Kalau babatata sakit rindu, aduh sayang. Sakit rindu PT Mama bukannya main. Saudara pendengar, kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, selamat berjumpa. Jumpa lagi bersama kami dari rombongan Lenong Nia Putri Bertaut, yang mana masih tetap eksis dipimpin langsung bersama Bapak Juru Tulis Hasan Aje dan Ibu Aci Bola. Penasihat kami yaitu Bapak Mandor Dais Jainuddin dan dikoordinatori langsung bersama Bapak Mandor Samido. Alamat kami masih tetap di Kampung Rawalumpang RT 014 RW 008 Desa Salebaran Jati, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Pada malam hari ini Lenong Nia Putri Betawi dan saudara kami telah sepakat akan mengangkat atau membawakan sebuah judul cerita atau lelakon. yaitu cerita Jodoh Dalam Kandungan. Nah, bagaimanakah sepak terjang dari cerita Lenong Nia Putri Betawi yang akan mengangkat sebuah judul cerita? Sekali lagi kami umumkan judul cerita atau lakon itu Jodoh Dalam Kandungan. Selamat menyaksikan. Jodoh Dalam Kandungan. Layang-layang terbang melayang, jatuh di kongsi di gambar wayang. Kalau siapa bilang, siapa bilang kata tidak disayang. Potong warta, siapa bilang tidak disayang. Cuma satu semata wayang. Saya dijodohkan di dalam kandungan. Setelah saya dilahirkan dan beranjak dewasa, ternyata perjodohan itu tidak direstui oleh orang tua saya. Inilah kisahku. Waduh, kaget melihat laut warna biru, perahu ada dua. Ya, rantai-rantai si kayu rotan, hutan wayu di alas seroban. Kalau ente ingin jajal kenal, nih gua Jabarong penguasa si raja hutan. Gua Jabarong belasan tahun hidup menjadi jiwa penyamun. Baik ini hari sebelum tinggal di rumah tangga A, oke pendapat selagu-lagunya. Sayang. Sedikit pun menurut si Gajah Barong kagak ada yang kurang. Baik ini hari tinggal di rumah tangga sabar pada kawan bagaimana pengabarannya. Men, kalau jagoan keluar lu jangan ngeliatin. Sial. Mati, ayam mati. Apaan nih? Ayam mati. Kan ada anak ayam. Sial, dengan anak ayam gua dikebukin sama bapak. Dung, petong, ambil peluru 12 kantong. Berani maju, gua potong bangkainya biar si Samin yang gotong. Malam ini nggak ada ayam. Sial. Kagak ada. Gara-gara ayam keluarnya ular. Setan. Bangsa tepak remjada. Iya. Bongkar belasan tahun menjadi seorang jiwa penyamun. Begal rampok, nih kegobroknya. Bingung. Malam ini menjadi seorang jagoan tapi uangnya nggak punya gua. Bukannya begitu, Min? Bongkar. Oh, si bongkar gua. Gebluk. Gebluk. Tidur di golok. Oh, goloknya patah. Tidur di kampak. Kampaknya meleot. Tidur di samurai. Nggak sanggup panas, tolol. Atau pengen tidur sama nenek-nenek enakin daripada tabunan. Ah, baik lihat. Sebelum bongkar keluar rumah tangga. Ah, periksa pendapat bagaimana jadi. Banyak 2 malam perasaan udah loyo amat ya. Waduh. Cukup malam ini bongkar nggak ada yang kurang. Ah, tunggu anak-anakan bagaimana kabarnya. Bareng ngebaca selamat datang di lautan Jawa. Nih, rumah yang tua dari Cipanas Gajah Barong. Pantang Gajah Barong, ucap assalamualaikum, keluar, gua pukul. Ar, gua nyampe nih. Woi Malijik, aduh ini mah benaran ini mah. En lembek apa itu rong? Aduh ini mah benaran ini. Hilang lo hatu repot. Kar, itu yang lembek apaan rong? Perasaan dibejek berasa amat ya. Perasaan tukang pentol di sono. Dulu gua periksa dulu, ada dua apa satu nih? Oh masih utuh. Ada dua. Kar, gua nyampe Kar. Hei, siapa? Kawan lu. Gajah Barong. Kemasukan. Nang. Mik turun mau. Barong Bongkar. dago kabluk. Gebluk. Pulang ke rumah ngaon ke bawa sama mertuanya. Ya kalau Sialnya anak. gua mah kalau ngandur mertua mah repot Kar. Mertua gua mah jelek kalau nggak turutin. Kebo dapat 1 ekor 2 juta. 2 juta. Dapet sih harganya sekarang mah mertua gua kebawanya banyak. Nah, kalau kambing cepet dapat cepet. Kambing mah kagak ada pasar cepet Kar. Berapa duit? Kayaknya sih sekarang mah harganya 2 lebih. Ya iyalah. Sama temen masih harga dok. Kar, Kenapa? gua kaget ngeliat tukang suling cing gua anu. Cing. Waduh. Bongkar. Gua datang ke rumah tangga lu. Lu yang tua, gua yang muda. Gua pengen damai, pengen bertukar pikiran sama lu, Kar. Oh, jadi lu bertanya kepada gua. Iya. Memang wrong. Kita baju hitam, celana hitam nyoren dolok. Betul, orang tahu kita Udah siapa. pasti kita orang buah. Nah, itu dia. Malam ini, Iya. memang gua juga lagi bingung. Kenapa? Gua juga sama nggak punya duit. Lu nggak punya duit, apalagi gua. Ah, memang malam ini jagoan kalau nggak punya duit udah ukuran ngampleng. Aduh, kita gagah karena uang. Kita lemes kalau kagak punya duit. Lu mau punya duit punya dongdot mulus di rumah. Duit gua habis. Nenek-nenek 25 dihajar terus. Sial. Kar, Nah, sekarang gua damai di rumah tangga lu. Lu kan yang tua daripada gua. nggak salah. Bongkar jalan keluarnya. Lu yang nentuin nasib gua. Kata lu hitam-hitam, kata lu putih-putih. Gua nurut sama lu. Ah, begini Bang. Iya. Gua juga nggak bisa ngebentang. Kenapa? Memang simpang perapatan kita punya perbuatan. Iya. Di mana manusia selewat-lewat uangnya kita ambil. Ambil duitnya. Nah, bila mana bergerak kita bunuh mampu. Oh, gua mau pakai nama kata lu. Cuman gua nggak bisa ngasih undang-undang. Kenapa tuh? Karena pimpinan yang punya undang-undang Pak. Oh, yang tua. Pimpinan yang mutusin. Kata dia putih-putih, kata dia hitam. Pimpinan preman juga punya undang-undang. Undang-undangnya? Iya, cuman dia mau hukum rimba. Kalau jadi pengkhianat dimampusin loh. Iya. Ya, gua mau bagaimana kata lu dah. Ayo, lu jangan lama. Kapan waktu, Kar? Ayo. Berangkat sekarang. Bingung sama tukang perabot gua dok. Iya. Yang ini gede, yang ini gede. Iya. Gede. Iya. Belakang kuntet. Itu encang saya itu. Hah? Encang saya itu. Yang siapa? Encang saya itu tukang Encang ketek. lu dah. Iya. Ai. Udah Cang- punya anak berapa, Dok? Cang Iyas tuh. Oh, Cang Iyas. Iya, punya cucu dia mah. Cang Iyas. Punya cucu dia mah. Udah punya cucu. Iya, cucu Rut. Aduh, bener-bener ya. Gua yang tua bahkan nggak bisa begini, dia bisa. Waduh. Ya, si Pendot yang dikatakan Raja Tega, Raja Kejam. Hidup di dalam bentengan. Punya istri gua dah. Waduh. Iya. Punya bini. Bini gua mana tetenya gede sebelah. Enak tuh. Ah, Enak. enak gua kalau tete sebelah aja. Yang sebelah kanan lagi yang gede dong. Waduh, ampun. Si Pendot cuma berdua di dalam hutan. Tiap malam bini lagi gua keloni. Waduh. Cuman gede sebelah itu ya. Ah, Gede sebelah ya. iya manusia panas. Pengen rata. Ah, Pengen rata. pengen rata. Tuh kasih tukang promo. Ya, Yang sebelahnya biar gede. habis sama tukang romo, uas-uas. Waduh. Bok lu. Waduh. Ah, Itu manggil bini tah. biasa kamu orang belah sonoa. Mbok lu. Iya, belah sonoa. Kayak tukang lepet as. Ah, orang pelonco kalau manggil embu. Mana ini mbok lu? Apa bapak lu? Apa? Mana? Ini. Bini. Bini. Bini, bini, bini. Emang ini bininya? Cek. Emang lu kagak ngaku gua sebagai suamimu? Waduh, suamimu. Bapak lo? Ada apa malu? Bapak lo punya duit nggak? Ai. Dulu gua tadi rasanya. Ah, Ah, duit ikan. bisa. Kagak dagang gua, Mi. Nggak dagang 2 hari ini, Sabtu Minggu. Makanya nggak punya duit, bingung. Saya besok Senenan soalnya. Ada nggak duitnya buat neng ntar setoran besok? Mana 70 setorannya? 70 apa 700? 70. Ini jatuh. Itu satu yayasan. Di dalam hutan yayasan masuk juga. Ada. Atau gimana nggak mau ngutang? Duit modal ikan habis. Habis main Sabtu Minggu. Lu sini rasanya keliling mulu. Keliling kemana? Atau bukan sekelebak sekar pernah datang ke rumah lu. Sekelebak. Ada Bang Cemok. Bang Cemok. Yang dibilang aku berjanji Didi. Apabila tidak mentaati Bang Emon gitu. Ini yang sekolah siapa emang? Pen abang yang bisa? Nong mah nggak bisa itu. Janji begitu, saya berjanji begitu doang Nong mah bisanya. Bukan gua menyontoh anak kecil kalau ngomong gitu. Ya. Ini ngomong-ngomong, ada nggak duitnya ini besok? Neng malu di. Aduh. Udah minggu kemarin 2 minggu Neng nggak bayar digerebek pen rumah. Iya. Kenapa? Pengen punya duit. Bini suruh ke pondok jagung aja udah. Pulang bawa duit aja pokoknya. Atau bini gua kalau di pondok jagung kapiran. Kenapa? Habis semua itu. Apa yang habis? Pokoknya mah cukup habis ukurannya. Bang, ini Neng malu di. Malu apa lu? Atau kemarin per rumah kita digerebek. Digerebek. Ati 2 minggu ngebayar-bayar. Pak Jago. Minjem sama siapa lagi nih orang? Bini malu katanya. Malu. Emang dia mah gede kemaluannya. Emang Bang Dodo tahu ya kemaluan Neng gede ya? Emang di mana kemaluan dulu? Coba. Pura-pura kagak tahu itu kalau malam. Mama ada juga nete mulu sebelah-sebelah. Tota tetet, tota tetet. Eh, apa lu? Ah, apa? Si mau. Mana? Gedik eh. Bang Mak Utut. Oh no, Bos Maruf. Bos. Iya, Bos. Iya. Sini, Bos. Mari, Bos. Sini. Jangan, jangan. Jangan. Jangan, Neng jangan suka dilagu-laguin. Oh, jangan sekali. Jangan sekali. Habis. Jangan sama sekali, jangan. Harus berkali-kali. Tuh, tuh. Oh, dapat duit kan. Bakal bayar yayasan masih kurang. Bang, penyayasan 2 minggu 70, 70, 140. Ya. Ama ini 70, 210. Ini kurangnya berapa ini? Ya, tuh kurangnya berapa? 21, 14. Ya. 14, 16, 160 lagi ya duitnya 200. kurang. 200. 210. Pengen ditambahin. Mau ditambahin. Mau. Mau. Nih, ini tuh berapa? Ini 50.000. 50. Iya. Kurangnya berapa lagi? Kurangnya 160. 160. Heeh. Nih gua kasih 50. Di. Abang. Atuh ini mah duit neng-neng juga 50. Lah iya. Tadi gua bilang kurangnya berapa? Kurangnya 160. Kurang 160. Heeh. Nih gua kasih 50. Pegel. Aduh sama aja abang udah lah. Atuh kurang 160 ini nyarinya kemana? Gua ke mana babat? Mandor babat udah pulang semuanya. Benar. Tinggal bos Maruf doang belum sama Babat Tata. Kemari kata gua ke kos. Ini lembah kurang ntar. Abang, ini bantuin ih, bantuin cariin. Ntar kalau rumah kita TV-nya ntar diambil, Gua minjem tak, gua minjem duit tak. kenapa? Pinjemin sini buruan. Gua minjem. Ntar abang gantinya dari mana? Tenang, gua jagoan. Oh jagoan. Ah, iya. Kata saya mah begini, Pak Jago. Ya, Bini kan pengen nyari tambahnya lagi. iya nyari tambahnya. Suruh kerja. Nah, mau gak lu kerja? Oh neng suruh kerja. No, Bang Dodo. Emang boleh? Oh, tanya. Boleh nggak kerja? Boleh nggak kerja? Gua izinin ayo. Bener ya izinin ya. Kalau neng ntar pulang dibonceng sama orang, apa lu? Tuh, waduh mana. Orang ngagetin. Tuh, Jua. wah, Ikut, tiga, empat. empat tuh. Empat doang. Lah, kurangnya menek-mek. Malu juga nyuk. Puluh. Masih kurang. Masih kurang, Pak. Masih kurang. Saya bilang juga kerja. Oh, kerja. Suruh kerja, mau nggak? Aduh, iya, Neng. Kalau dia mau kerja, saya banyak kenalan nih. Tuh, kan. Kenalan. Itu duitnya sini. Alah, kenapa dikantongin? Atau peminjam buat Neng? Gimana masih kurang 160? Kalau ada tamu bilangin. Ngomongin ayam dulu. Tuh, Bang Dodo ingin kerja tadi. Mau kerja nggak? Ntar saya banyak Iya, saya kenalan. mau kerja. Iya, saya mau kerja. Iya ntar jam 3 ada bubaran lenong Ay, ntar. jam 3. Iya ntar saya masukin. Saya masukin katanya. Bang, saya mau dimasukin, Bang. Jam 3 ntar budal lenong. Mau dimasukin kerja. Dia mau kerja. Iya. Saya banyak kenalan ntar saya masukin jam 3. Iya. Jam berapa? Jam 3 ntar bubaran lenong. Kan suruh abang tadi Neng mau dimasukin katanya. Itu bukan kata gua mau kerja di sana. Udah masuk sana, masuk, masuk. Udah no ayam keberkokok kokok. Ayo. Aduh, gampar. Gampar. Pakai selam. Selam. Apa lo, Tong? Kum. Pum, lam, pum. Ih, ini siapa nih orang jelek-jelek amat ya? Jelek sih ke muka gua. Ih. Bo, Woi. bo, Woi. sehat. Alhamdulillah bareng gua mah sehat. Bo, Iya. saya Gajah Barong anak buah abang nyampe. Bo, Gajah Barong. Iya, Bo, saya Bo. Saya Po. Saya Po. Iya, kamu. Itu kontol gua. Waduh. Di itu. Gua mau ngomong apa sih? Siapa oleh ya Allah, Po. Hei, kamu. Oi, kemana dia? Si Kandut. Aduh, si Kandut. Si Kandut. Ini siapa ini satu lagi? Oh, oh, aduh, oh. Ih, itu temburutan tah. Bobong mumpung Bang Menot nggak ada. Urut. Bininya cakep. Emang dasar turunan jablay. Ai, turunan jabla. Kok? Iya. Apa tong? Burut. Burut. Jangan burut. Gua dibilang burut. Saya sampai. Saya boleh. Saya boleh. Oh boleh. Emang ini siapa nih? Bongkar anak buah Bang Mendot pas sampai lupa. Oh, ya, saya tahu. Terus kesini ngapain? Salaman dulu. Waduh. Genit ya. Begubes. Mumpung Bang Bendotnya lagi tidur. Kalau lagi tidur, bininya nggak punya lakinya. Apa? Kiwi. Ini lu kesini mau ngapain? Coba aku tanya. Nanti saya sampai kok. Bang Bendot ada. Ada mau kenapa? Bang Bendot. Mau apa? Nih, antum mau ngapain pun tahu aja. Pok. Apa? Empok kan cakep. Kemarin Bang Bendot di Levis nomor 27. Itu empok Levis pakai nomor berapa? Saya nomor 33. Nih, buat siapa itu Bang Bendot? Levis cewek. Cewek po yang begini nih, yang endrok. Nomor 27 kemarin saya anterin. 27 buat siapa dia? Empok nomor berapa? 33. Oh, udah po ceraiin Bang Bendot nyeleweng. Bang! Apa? Mana dia? Bang! Hah! Sini. Begitu. Abang, Nina mau nanya. Itu abang kemarin beli reknya segini. Nomor 27 buat siapa? Kemana? Kemana? Anak kata sama gue nggak? Hari apa? Hari Senin. Ini baru juga tadi Minggu. Aduh, Senin kemarin. Udah seminggu kata dia. Kapan gua ketemu mencel di sono? Mencari siapa celu? Hah? Siapa mencelu siapa? Orang di warung gantung. Jembatan papan. Siapa mencelu? Hah? Mencelu siapa? Ya lu nggak tahu lo. Mencelu. Enggak, ini bos apa, bos apa? Jujur. Lu kata siapa lu? Ah, no, si gondrong no. Tabok. Tabok. Sakit gak? Ya, cabok buka lagi. Sakit gak, Tom? Aduh, yicium. Jangan salam. Jangan salam. Jorokin lu, jorokin. Jorokin jangan. Ini laki gue jelek-jelek gak? Kasian. Tapi gue sayang. Ini dulu, mau nanya dulu. Ini celana buat siapa dulu? Celana kemarin katanya beli nomor 27. Peneng mah nomor 33. Nomor 33? Iya. Kalau begitu gua salah. Terus celananya kemana? Gua pulangin dulu dah. Bohong. Apa? Celananya di mana? Celananya di mana? Gua kan beli celana. Hah? Gua pilih-pilih, gua kata bini gua nih nggak nomor 7, nomor 30. Terus? Kalau nomor 30 koki. Adi itu mah kaki. Lah iya gua makin kencang. Cabut rambutnya. Botak. Botak. Laki gua suruh cabut. Ya Allah. Aduh. Bener kan, Pok? Agak salah. Kemarin kena habis beli lepis nomor 27. Hah? Saya jalan, Pok. Terus? Lihat Bang Bendot di kontrakan bininya bunting. Di kontrakan bininya Jadi bunting. Saya lewat ke kontrakan. Hah? Ada Bang Bendot. Itu perempuan saya nggak tahu bininya atau bukan lagi bunting di kontrakan. Abang! Bang! Keluar lagi, keluar, botak! Ini ngomong-ngomong kepala botak kenapa ada di tubuh? Woi, nyelongcong lu. Gua kaya lu nih gara-garanya nih. Kepala gua dibotakin. Kenapa gara-garanya kenapa? Atau lu bilang, bang, kalau botakin ayah. Nanti ya enak digusuk-gusuk. Kalau gondrong. Kodok. Udah deh ngomong-ngomong, abang. Katanya abang kemarin ke kontrakan. Itu yang di kontrakan katanya bunting. Itu kontrakan itu perempuan kebuntingnya sama siapa? Sama abang. Jadi ada perempuan. Hah? Di kontrakan bunting. Iya. Buntingnya sama siapa? Iya. Kita nggak tahu. Tanya coba sama siapa buntingnya. Iya ya. Wah, anak berarti. Ih, kemana si botak? Wah, ini anak kebohong aja nih anak nih. Boh. Tarik lu. Tarik dulu. Oh. Ditarik op. Dengerin dulu. Hah? Saya mau kasihan sama Empok. Hasil apa lagi? Bodinya bohai. Kebuang paku dapatnya besi ukurannya. Emang Empok, aduh, nggak capek nyali hutan. Aduh capek gue pengen ditinggal di apartemen. Mending lakinya cakep rambutnya botak. Sama siapa? Kemarin dicari sama siapa? Waduh, ngapain lagi tuh dia? Pok. Woi, apa lu? Pok. Siapa? Apa? Entong. Apa? Siapa? Nah, katanya temen abang. Tuh, oh. Mata jangan melotot-melotot. Iya. Mana orangnya? Ini dibacok, dibacok. Bukan temen lah. Temen abang katanya. Bini tadi ngeganggu lo. Orangnya. Pacaran bini. Ya begini aja. Nih, ketemu abang aja. Udah lu kuasain, pegel. Jangan mojok ngamasi ini. Aku kalah. Aku lebih. Kemana? Coba. Gua kantor sendiri. Orang jagoan. Kalau misalnya lu sebagai istri gua, ada apapun lu lawan. Gua ini Ya bos. Ya bos. Lawan kemana orangnya? Ini, harus. mau belakang lawan. Belakang ke depan. Nah, Apa yang di belakang? bonceng di mana? Kalau ada belakang, gue enak. Yang mana bang? Yang harus ngelawan yang mana? Terserah gua mau mimpin berlalu. Ayo nih, ayo. Berani buruan bang. Hah? Berani. Kenapa kau tidak lanjutkan? Dari belakang. Jadi sapu oleng. Atau lu di belakang gua di depan minggu. Neng gak seneng. Kenapa? Aja dari belakang. Dihajar dari belakang. Begitu mau di depan, Dia di belakang. dia di belakang. Ai, gua kebagian dari samping doang ini. Ini meletek aja lagi. Udah dulu. Bapak. Kamu juga dasar tete gede sebelah. Dulu. Neng penasaran masa bini jago kalah? Ketagihan ye. Abang. Peneng menang, udah peneng digebuk lagi. Atau menang-menang pantat lu bebas gua lihatnya. Jadi, Aduh ngomong-ngomong nih. Neng di bawah salah. ya. Di atas salah. Atau di atas gua liatin dari sana begini ya. Atau gua bingung jadi. Emang begitu tadi Neng? Emang Neng tadi begitu? Nah iya tuh tadi lu tukang keset. Oh. Gua jamin. Begitu. Abang, berarti Neng gak sadar tadi kayak gitu bang? Jangan sadar lagi itu mah. Waduh. Yang membuat rusak hatiku. Waduh, kau sakit hatinya. Oh, oh. Aduh. Jangan bang, jangan. Bobo. Jangan bang, jangan bang. Nanti kalau abang maiti dia, ntar abang di penjara, ntar ngomong sama siapa di sini. Bobo. Bobo. Gua ngopi. Udah kalau mau ngopi, ngopiin gua. Bener. Kapal kebakar. Kopi kalau nggak dibakar nggak sangit. Deh. Dakwaan bininya geblek. Hei. Apa? Tai. Oh, tai luwak ada. Tai luwaknya dimanisin nggak? Demplon pimpinan bininya. Waduh. Emang kalau bukan pimpinan gua rebut rong. Buat bini 4. Ini Keempat. Apa lu ngomong? Gua ngomong barong. Udah nih kopinya mau pakai es enggak? Jangan, senep. Senep. Ya udah. Yang panas. No, Bos Maruf dia pengen Ya ngopi, dia kasihan jauh-jauh dari Cengkareng. Ya. Kesini pengen ngopi doang. Ayo. Ayo. Bos Maruf mau orangnya royal. Ayo Bos Maruf. Bapak Tata. Kodek. Ayo lihat Bos Maruf. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, terang. Udah tenang Bos Maruf. Ntar ada minta kopi ya. Ntar tenang ngopi di situ. Ya udah tenang ngopi di situ ya. Ya udah siap. Terima Buat Bos kasih Maruf. Bang Maruf tuh. Iya terima kasih banget Neng. Kopinya kopi Godoy. Good day. Buat bu Seninan lagi. Bang, ini Neng kayaknya cukup deh buat besok. Ya, udah cukup lu ke dalam Ya, dulu dah. terima kasih Bos Maruf ya. Lu ke dalam. Ah, masih ada emang? Udah ntar Neng ke situ ya. Udah diem-diem di situ. Bang, Neng ke dalam dulu, Neng mau masak ya. Hei, anak-anak. Saya bang, gua aja barong, anak gua. Raja Barong, anak dari situ. Sama siapa lu? Coba bentangkan terhadap diri. Bang, Ya, saya datang ke rumah tangga abang sama bongkar yang tua daripada si gua aja barong. ya. Bang, Gua yang ngomong nih. saya damai sama yang tua karena petang-petang ada di abang. Bang Jago, Ya, Bang Jago, ya, numpang lewat bentaran. ya. Pengejek minta air, bawain ke atas panggung, air habis. Lanjut Bang Jago. Petang-petang ada yang tua abang. Ya. Makanya saya damai sama abang bagaimana jalan keluarnya bang nasib saya Gajah Barok kalau bongkar. Jadi datangnya lu berdua kemari mengajak damai sama gua. Sedangkan gua sebagai saudara yang paling tua. Ah, iya betul bang. Jadi maksud tujuan lu? Ah, jadi begini bang. Ya, Memang kita menjadi seorang jagoan. ya. Simpang perapatan kita punya perbuatan. Ya benar. Cuman kalau saya antara barong, ibarat perahu sedang terdampar mau ditolak patagalanya. Ya. Bingung kalau bukan menghadap abang, cari solusi di mana tempat cari uang, udah pasti apa kata abang saya mah. Itu baru anak gua yang setia. Ah, Waduh. apapun kita harus bersama. Oh, iya. Jadi begini, Gimana? gua juga tahu sendiri. Udah kekurangan bini gua, nggak punya uang. Mencari kita. Kita cari uang di mana sih bang perapatan atau di pasar. Ayo kita berangkat. Ya, Ayo, anak-anak. berangkat. Punya? Ibunya? Baik, saya akan berangkat. Ya, si Joni sebutannya Serang Banten tempat tinggal. Ah, mengingatan si Joni 18 tahun seorang menjadi keamanan di rumah Saudagar Darsa. Baik, ini hari sebelum saya tengok punya majikan bir uji pendapat bagaimana mestinya. Ya. Itu boneka, serem amat boneka. Udah bang, udah. Asa mama. Celana anjing gua robek. Hah? Emang gua monyet dikasih pisang. Aduh. Mohon dimaklum Bu ya, perempuan belum jadi semua. Aduh, lato-lato gua keluar kayaknya. Aduh. Ya Allah, goyang terburu-buru, pentil jatuh di mana pentil ini? Nah dia nih. Kacang curang butut-butut. Iya, gua mau bilang. Aduh. Mulut pahit bang minggu-minggu ini. Oh dikasih mangga. Dasar PA lu mangga asem amat itu. Ah dikasih air. Emang gua burung kutilang apa diumpanin begitu? Dia gua perkosa mati lu. Belum pernah diperkosa banci sih. Hah? Iya. Ada apa sih? Ya Allah, majikan saya rumahnya nyetrum. Baik yang ngegeroin amat sih. Ya Allah, ini yang memperkosa saya di bawah mobil tanah kayaknya. Dibilang bukan bibir pantat saya digarot. Udah kata orang udah malah pindah hanguran. Ada apa sih? Iya terima kasih. Iya beli kain putih. Bebagusannya 2.000 buat beli kain putih kayaknya. Aduh pegel banget. Ini kabel kemana larinya sih? Terbalik nih kabel nih. Tete Dara sama Kak Alexa hadir ya. Dulu romannya kabel sama laki saya enakan kabel nih. Lenyoh. Ayo. Bang gendangin bang. Gendangin. Dulu. Dulu. Dulu agak kompak gue mentok sama papan ini. Ditekuk dulu. Apa mau minta gendang? Masya Allah ada balsem. Semoga terus pada jahat semua. Mana nggak ada air lagi. Pedas amat sih. Nah ya joget, ya joget. Pakai gendang nggak? Pakai gendang nggak? Kok coba kosongin gimana coba? Pakai gendang nggak ini? Gak enak. Gendangin dong bang. Tuh pakein gendang bang. Gendang, pakein gendang bang. Iya dah. Yuk. Ngambil anjing-anjing dulu. Ayo. Si Nuno. Emang saya salah ngomong apa? Nah. Dia nanya, saya nanya, "Bang, gendangin." Kata dia pakai gendang enggak? Kenapa gendangan ditaruh di depan, Nuno? Tadi gua tanya pakai gendang enggak? Pakai gendang, Nuno. Goyangnya pakai gendang. Pakai. Itu gendang. Terus gua ngegoyangin gendang begitu. Musiknya mana? Ya apa kalau pakai musik? Oh, pakai musik ya. Gendang gua situ dulu tuh. Hah? Bawa ke sono. Pantes amat gua manggul gendang malam-malam. Hei. Taruh dulu. Tukang gendang minta dibawain gendangnya. Iya, Mbak. Bisa nggak? Nggak bisa. Berat, iya. Iya. Nggak bisa. No, tukang gendangnya suruh contohin dulu gitu. Oh iya bener Bang Nomi, coba contohin gimana modelnya. Apanya? Contohin. Contohin gua gendang. Iya. Nah. Tuh. Ya, biar Neng tahu ya pokoknya. Iya dari sini. Si Nuno kaki gua. Wah nggak ada syaratnya nih PA. Main banting saya. Iya terus. Gua sumpah jadi laki gua lu. Aduh tunggir gua ngentek banget ini. Udah nyak, nyak. Tuh, tuh. Gendangan yang bener, gendangin dangdut. Betus ya. Dibecek-becek. Aduh. Kata lu udah apain sih? Dibecek, Bang. Ya Allah, adek gua nyampe. Adek gua, ji mukanya mirip babi cengklong. Iya, terima kasih. Jauh-jauh dari Parung ngasihnya cenggo. Tuh. Cenggo, Bu ya. Dikasih sama Udah, siapa gini-gini itu? juga terima kasih banyak sama Dikasih Bang sama Piki, siapa? Bang Piki. Hah? Bang Piki. Kirain Gajah Mada gitu. Ih, Gajah Mada. Terima kasih adekku. Kacamata gua hilang dibawa sama anjing kayak ini. Siapa yang ngambil, Pak? Wah, udah biarin dah. Laki saya tuh punya laki satu-satu yang mentilnya kuat, Bu. Laki mah begitu kalau tidur nggak mentil nggak pulas kali ya. Sih, Iya. kata lu udah apain? Dibecek, Bang. Bocor nggak? Hah? Bocor nggak? Emang teteku udah benser. Udah malam mengenali diri. Ah, punya nama. Ada. Kira gua nggak punya nama. Ada dua nama saya. Oh, ada dua. Ada yang bagus, ada yang jelek. Oh, ada yang bagus, ada yang jelek. Ya iya. Yang bagus, Yang bagus Susi. yang jelek, Lu. yang bagus, Susi. yang jelek, Lu. yang jelek. Susi. Ya terbalik. Ah, terbalik Susi. Oh, nama lu dua. Dua. Gua juga punya nama dua. Oh, ada dua juga nama abang. Iya. Namanya siapa? Ada yang baru, ada yang lama. Oh, ada yang baru, ada yang lama. Kalau yang baru Belum bikin. belum bikin. Oke. Yang lama. Udah habis. Nama habis kayak beras. Gua tendangin sama gue sini udah mulutnya nih. Megelin banget. Nama pakai acara habis. Pantat saya gatel, berapa kali ya? Tete lu gatel. Pantat, tete mulu lu. Pantat. Pantat. Bawa ke bengkel las. Ya emang gue besi tua, PA jelas. Udah ah. Assalamualaikum. Nggak dikit amat yang nyebutin salam. Bor-bor saya mau tumpang makan sama orang sini. Sama salam pelit banget. Sekali lagi kali ya. Assalamualaikum. Iya, yang nyautin biar masuk. Biar pergi umroh ya. Naik haji ya orang sini ya. Masa Allah emak-emak palanya dibungkus, cakep amat. Oh, pakai hijab. Bukan itu makanya. Iya, namanya muslim pakai hijab. Oh itu mah udah ada. Ini mah makan tong semen kayaknya. Aduh, palanya semen melulu. Udah malam ya. Lu udah disiapin sih sama orang sini. Oh, recehan. Bensin sama kereta. Emang gua begal motor. Udah. Salam kenal, saya adik kandungnya Yuni Sara, kok. Kenapa? Yang ono Yuni Sara artis nih, kenalin kok Yuni monyet. Nggak sombong jadi monyet saya mah. Tuh, tuh, tuh. Mana dia orang itu? Itu apaan itu? Yang mana? Itu tuh yang di bawah tuh. Pisang. Ambil. Nah, bener kayak monyet bener. Bang Dodot aja gue kerowot. Udah malam ya. Malam ini saya kerja di Juragan Darsa. Orangnya kaya. Tapi pelit sampai ketunggir-tunggir, Pok. Kata siapa? Juragan Darsa. Kenapa juragan? Pelit. Pengen saya mau, Masya Allah. Namanya saya kerja berbulan-bulan bertahun-tahun. Beliin kayak baju. Ini mah pengen tahu ini dari mana. Ini sarung tenda saya jahit, Pok. Kalau nggak ngejahit sarung tenda, mah saya nggak punya baju kerja di sini. Yang pelit siapa? Juragan Darsa. Gimana katanya? Katanya begini, udah dulu kerja. Gaji lu sebulan gua kasih 300 kan. Cukup dari Juragan Darsa. Gimana katanya? Udah lu kerja di mari yang betah, ntar gua gaji sebulan 300. Oh, kata lu. Juragan Darsa. Lalu ngomong apa? Ini anak. Urat leher gua sampai mau putus ngomong. Udah ah. Lu marah-marah mulu Susi, iga lu jarang ya? Emang gua kesandingan apa? Iga jarang. Udah ya Bang ya, mau menghibur diri nih mumpung majikan belum tidurnya belum bangun pokoknya. Nyanyi biar kayak orang-orang. Bang minta lagu dong Bang. Iya. Apaan? Kenapa saya cantik ya? Susi. Kalau orang sini kalau cantik jangan jengkel pokoknya. Susi. Iya. Minta lagu sama Bang Dodo tuh. Iya, Baba Dodo minta lagu dong. Minta lagu. Iya. Ambil deh. Minta lagu, Mbak. Ambil deh. Mbak, saya minta lagu bukan minta nasi saya, Mbak. Iya, minta lagu. Mbak minta lagu, Mbak. Jangan nyusahin, ambil aja. Baba Dodo niup apa sih? Hah? Niup apa sih? Suling ya? Ini mau apa ini? Hah? Mau ngapain? Mau nyanyi. Iya, mau ngapain? Mau nyanyi kayak orang-orang begitu joget. Yaudah nyanyi aja ntar musik nyusul. Iya, kan kalau musiknya naik ojek? Hah? Nyusul naik ojek musiknya? Enggak. Iya. Nyanyi duluan ntar musiknya nyusul. Udah ya Mbak, udah malam takut majikan saya keluar. Baba Dodo niup suling, saya juga punya suling Mbak. Sulingnya dibawa-bawa aja. Tiup nih Mbak mau sulingnya. Kemarin gua ke rumah lu lagi niup Susi. Oh niup suling. Bol. Niup bool. Pantes apa si Susi lagi niupin bool. Ini dasar kunyuk lu. Ya kita hiburannya. Tuh sama tukang keset mintanya tuh. Hai tukang keset minta lagu dong. Cang Iyas tuh. Cang Iyas minta lagu Cang. Tukang keset tangannya patah. Aduh gua mah. Kebanyakan main layangan sih. Yoi. Waduh bos kita nyampe yang palanya kaleng. Ayo. Umpanin ayam jadi lama amat. Lagunya apa? Oh lagi ngakurin kali ini. Iya ngakurin. Ngakurin barangnya kali ya? Mulut ngakurin sama kromong coba. Mulut saya akurin sama kromong. Iya. Gedean mana? Buset aki-aki. Ayo bang. Aduh kerja di rumah orang kaya udah bertahun-tahun gaji nggak pernah naik. Begini jadi orang susah mah kok. Habis suntik AB saya. PKLB Bersatu, Bang Gilai, Mia Putri Betawi. Hidup diembuin bagaikan burung, bangun pagi nyarap nasi jagung. Hidup diembuin pikiran bingung. Apa daya ku terkurung, terompet pagi kita harus bangun. Jangan lupa nyarap nasi jagung. Bos saya sampai hidup dibuat pikiran bingung. Ya, biar sopan ya bosnya. Badanku terkurung. Asik. tinggal tulang. Terima kasih Bang Amin, kerja secara paksa. Tua muda turun ke sawah. Asik. Hidup di bumi bagaikan burung, bangun pagi nyarap nasi jagung. Hidup di bumi pikiran bingung. Mobil majikan saya turun gerong kok. Di situ baik. Badan aku terkurung. Asik. Hidup di bumi bagaikan burung, bangun pagi nyarap nasi jagung. Hidup di bumi pikiran bingung. Apa daya badanku terkurung. Bang Dodo, berhenti dulu. Sampai kepecirit. Enak lu ya kerja di rumah tangga gue senang-senang. Suara apa sih itu Bang? Otong. Nama saya si Otong. Apa itu Tong? Nah orang sini juga tahu tuh nama saya, udah kenalan kali. Siapa Bu? Hah? Gusi. Susi. Ini anak semau-maunya nih anak nih. Nama saya cakep-cakep panggil Gusi. Lu masih betah kerja di rumah gua? Betah kutuan. Kutuan. Nah, kemarin udah kecoaan sih. Lu ingat? Kenapa Tuan? Gua lagi pusing tau nggak? Mikirin apa Tuan? Mikirin apa? No, lihat majikan lu yang perempuan udah uring-uringan. Lantarannya kenapa Tuan? Lu belum tahu emang? Oh, belum tahu saya. Lah gua kawin udah puluhan tahun. Terus? Sampai sekarang belum punya keturunan. Salahnya Tuan di situ salahnya. Kenapa kawin sama ibu majikan, kenapa nggak kawin sama saya? Tuan kalau kawin sama saya turunannya bagus loh, bukannya orang. Anjing. Otong. Tuan yang bener kayak manggil orang. Gua sayang sama bini gua. Saya tahu itu Tuan. Meskipun dia belum punya keturunan tetap Tuan sayang. Jaga dengan ini. Bener Tuan. Namanya itu bini Tuan. Bagaimana juga itu? Namanya... Gua juga nggak habis pikir Tuan. Iya. Kawin kalau nggak salah udah hampir 10 tahun Tuan. Majikan saya lehernya dicekek setan kali, suaranya keras amat ya. Itu hawa kesel. Iya. Jadi suara gua serak begini Tuan. Sabar Tuan. Mungkin sekarang bini Tuan nggak bisa hamil. Mungkin tahun depan kali Tuan. Masih lama. Gua pengen punya keturunan Tong. Bagaimana kalau kita berduain bini Tuan? Temen gua udah ada yang punya anak 2, udah punya anak 3, tapi gua sampai sekarang belum punya keturunan. Lah buku Tuan, oh bini saya walaupun saya kayak gini juga udah bunting melulu. Ireknya 6 bungkus. Coba lo panggil bini gua lagi ngapain di dalam. Baik Tuan. Nyonya. Gue kayak layangan amat ini. Nyonya. Benar saya Bu. Kawin udah hampir 10 tahun tapi belum punya keturunan. Bingung saya. Ada Tuan. Udah keluar Nyonya. Lah, Gua nungguin lu udah keluar lon bini gua. Ya emang belum saya panggil. Susi kayak burung murai. Waduh. Si Otong sih, Dok. Gua punya pembantu mungkin pegel aja gua. Mana bini gua? Tuan. Aduh, saya panggil nggak mau tuan, dia merenggut aja. Waduh. Yang bener lu. Buat katanya, saya ketok-ketok pintunya. Nyonya, nyonya dipanggil tuan. Apaan lu katanya? Manggil-manggil gua ya. Kenapa keluar lu? Dasar lu banci pala kaleng katanya. Udah. Berarti saya kalau jalan ngeloneng, ngeloneng. Mama. Iya, Papa. Tong, kalau majikan lu lagi ngomong. Siap, Tuan. Lu diam aja liatin di situ. Saya di situ. Ya. Begini, Mama. Iya, Papa. Kenapa, Papa? Kurang lebih kita berumah tangga udah hampir 10 tahun. Itu, Pak. Papa tanya kenapa Mama keluar masuk ngelamun, Pak. Mama selama ini memikirkan hidup Mama, Pak. Selama rumah tangga bertangga, Mama belum punya keturunan, Pak. Mama terlalu bersalah sama Papa karena Mama belum kasih keturunan buat Papa. Selama kita menikah 20 tahun, Pak, belum ada keturunan buat kita, Pak. Saya cukup sabar. Mama udah cukup sabar selama 25 tahun, Pak. Mama udah bisa kasih keturunan buat Papa. Mama pengen kayak tetangga, Pak, yang selalu dimaki anaknya, Pak. Mama sedih, Pak. Setiap hari keluar masuk Mama selalu ngelamun. Mama, satu-satunya jalan kita mesti bersabar. Tapi Mama gak sanggup, Pak, kalau harus hidup kayak gini, Pak. Mungkin tahun depan kita mempunyai keturunan. Coba, Susi, ini Bang Centeng kayaknya belum datang. Centeng kemana lagi batang hidungnya belum nongol? Ih, gua gak makan gaji buta. Ya, Mama. Sabar, Nyonya. Kita mesti sabar. Lucy, Papa, Iya. 25 tahun kita rumah tangga, Pak. Tapi gak punya keturunan satu pun, Pak. Mama iri lihat semua tetangga-tetangga yang ada di samping kita, yang selalu gendong anak, yang selalu ngasih anak, nyuapin anaknya, tapi Mama gak pernah kayak gitu, Pak. Udah kita sabar aja, Ma. Sama Papa juga kesel, Ma. Ngelihat teman-teman Papa banyak punya anak 2, ada yang 3. Tapi kita belum juga dikasih keturunan, pengen punya momongan. Waalaikumsalam. Coba sih lihat Tuan. siapa itu? Kayaknya Genteng pulang, Tuan. Ya, ya salam Genteng. Ada lagi pada menangis, bersedih. Oh. Genteng dicariin katanya. Dari mana sih? Ya Maya, kita mesti sabar ya. Waalaikumsalam. Teng. Ya. Ini apa kan? Bang Genteng. Iya kan? Bang Genteng kerja di rumah saya kan udah lama. Waduh. Sudah lama kan saya bertahun-tahun saya menjadi seorang keamanan. Ada ngerasa nggak dalam rumah tangga saya Bang Genteng? Ada, kalau masalah dalam rumah tangga juragan ada. Juragan tahu sendiri kan? Juragan bertahun-tahun sama ibu rumah tangga, satu keturunan yang belum punya kan? Nah itu dia. Saya pengen tukar pikiran sama Bang Genteng. Iya. Meskipun Bang Genteng kerja di rumah saya, udah saya anggap keluarga saya Bang Genteng. Iya. Kira-kira nih Bang Genteng. Iya kan? Namanya Bang Genteng kan langkahnya jauh, Luas di mana cengkung juga Bang Centeng kenal sama orang. Kira-kira ada nggak orang pinter yang suruh ngeramal saya bahwa saya bakal punya anak nggak? Oh, ini begini kan. Ya. Juragan minta pendapat kepada saya. Oh ya betul. Kan? Yang namanya juragan bertahun-tahun juragan pengen mempunyai seorang anak. Betul betul. Saya ada kan. Ada bekas guru saya dulu. Di daerah mana itu? Teh? Di daerah Gunung Gelunggung. Nah, kalau memang lu ada, ya, punya guru, ya, coba antar gua ke sono. Oh, jadi juragan mau minta anter? Iya. Sama saya. Iya, masalah ongkos, duit, gua udah siap semua. Sekarang begini kan, yang namanya saya kerja di juragan. Ya, apapun betul. Juragan pinta bakal saya antar buat kebaikan juragan. Udah pasti itu Bang Centeng. Ya. Kapan kira-kira kan? Coba cari waktu yang tepat. Kira-kira mulai berangkat kita antar sore. Ya. Oh. Waduh, repot. Oh, jadi mama pen sekarang. Bang Centeng. Iya kan? Saya juga sebenarnya udah nggak nahan. Iya. Nah, majikan lu yang perempuan katanya ngajak sekarang juga mau ke Oh, jadi si nyonya pengen nyuruh sekarang. Iya. Juragan mau minta anter. Udah pasti. Saya sudah siap. Jangan lagi katanya tengah mak. Karena lu yang tahu, Teng. Siap. Baik, ini hari bakal saya antarkan. Ini si saya ikut nggak tuan? Ikut. Udah. Temenin tuan sama nyonya. Lu sih jagain nyonya. Iya. Di rumah biar bapak sama saya. Oh, kalian yang berdua yang berangkat. Nah, kalau lu sih nanti ngikut, ajak semua aja lah, saya iseng di rumah. Oh, merasa iseng? Iya. Kalau memang merasa iseng, ayo. Yuk kita berangkat sekarang nah, ya. Biar saya kawal. Pintu dulu kunci, pintu kunci. Ayo Bang Centeng. Ayo. Biar saya iringin. Baik, saya kawal, saya punya juragan. Atau serem amat ini, Teng. Jangan main-main di sini. Coba, Teng. Kan lu. Gua suruh yang kenal lu. Assalamualaikum, Bah. Assalamualaikum, Bah. Waalaikumsalam. Bah, masih kenal sama saya, Bah? Kalau dari suara Mbah kenal. Cuman belum Mbah ngeliat mukanya. Kayaknya suara ini 2 tahunan nggak pernah dapat dengar. Waduh, emang saya sudah bertahun-tahun saya kagak pernah nyabak ke rumah Abah. Iya, dari ke suara. Tempat Abah. Dari suara Mbah inget-inget. Cuman wajahnya Mbah belum melihat. Silakan. Oh. Joni. Duduk. Iya, Bah. Joni. Iya, Bah. Sudah puluhan tahun anak buah Mbah. Mbah hidup sendiri. Kayaknya berisik amat, ada apa? Ini begini, Bah. Saya datang ke tempat Abah, mohon maaf kalau saya bukan yang ngelupain Abah. Ini satu, Bah. Ada saya menjadi seorang keamanan, saya bawa juragan, saya ingin mempunyai anak. Oh, Joni seorang keamanan. Iya, Bah. Mempunyai majikan. Iya. Tapi tidak mempunyai keturunan. Sudah berapa tahun, Joni? Ada 18 tahun, Bah, rumah tangga juragan saya. Oh, tapi dia delapan tidak mempunyai anak, Bah. Belum mempunyai anak. Sebelum Mbah suruh masuk, Mbah boleh tahu siapa dulu namanya? Juragan saya, Bah. Iya. Juragan saya Juragan Darsa, Bah. Juragan Darsa. Juragan Darsa. Iya. Ya, coba ajak kemari Joni. Gan. Gan. Sini, Gan. Bah. Jangan berisik kalau di rumah. Berisik, hati-hati, tempat angker, tempatnya angker. Karena Mbah nggak suka orang berisik-berisik Bah. di rumah Mbah. Ini begini, Gan. Ini juragan disuruh masuk sama Abah. Coba juragan. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Aduh, takut. Mbak Dukun. Iya. Saya mau mengadu hal sama Mbak Dukun. Sebetulnya kamu siapa namanya? Nama saya Darsa. Darsa. Datang ke tempat Mbah tujuan masuk apa? Mbah. Iya. Saya kawin udah puluhan tahun, Mbah. Tapi belum punya keturunan kira-kira, Mbah. Saya minta diramal kali tahun depan saya punya keturunan, Mbah. Kamu belum mempunyai keturunan. Ya betul, Mbah. Nama kamu siapa sih? Nama saya Darsa, Mbah. Oh, Darsa. Hitung, Mbah, hitung. Nah, kalau ngitung mah mudah. Dari 1 sampai 1000 Mbah tahu. Ya. Ini Darsa. Mana? Ya, ya, Mbah. Coba Mbah lihat tangan. Kan kiri, kan kanan, Mbah. Terserah kamu. Waduh. Ini kalau punya uang boros. Ya, kan punya uang boros. Kalau punya uang boros, kamu nggak boleh menjawab. Dengerin aja ya. Aduh, ini kamu punya uang boros biji kamu 18. Nah, Bah, kalau 18, Bah, kucing, Bah. Kucing bener. Kucing makannya tulang, jarang makan daging. Kamu sama istri kamu, Darsa? Iya. Bah, Coba. Sama istri, Bah. Istri kamu siapa namanya? Namanya Cici, Mbak. Cici. Iya, Mbak, betul. Oh, itu nama pendek aja ya? Iya, emang namanya Cici. Coba suruh masuk ke sini. Masuk, Ci. Iya, Mbak. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Orang emang cakep ini. Iya. Soalnya Mbak kalau melihat orang satu mah di pergunungan cakep semua. Nah, coba sini. Cici. Iya, Mbah. Sebelum Mbah tak pegang tangannya, maksud dan tujuannya ada apa datang ke Mbah Cici? Gini, Mbah. Ah, Selama 25 tahun saya berumah tangga sama suami saya. ah, Saya belum juga punya keturunan, Mbak. ah. Coba Mbah lihat tangannya. Sini. Aduh, tangannya mah halus, orang cantik. Mbah. Nah. Waduh, ini bijinya biji 6 sama nomor 11 sama nomor 18, 6 sama 18, 24. Ah, 24 ya, kodok ya. Jadi kalau Mbak hitung-hitung suami kamu kucing, kamu kodok. Terus gimana, Mbak? Itu kalau kayak begitu saya sama suami bakal punya nggak, Mbak? Bakal punya keturunan nggak, Mbak? Itu sudah biji genep, tidak akan bakalan punya anak. Tapi gimana? Adapun kalau kamu nanti punya anak, itu anaknya tidak akan punya mempunyai nama, nanti kamu harus nanggung resikonya. Ya. Paham kamu? Iya, Mbak. Iya, soalnya saya di gunung sendirian. Ini saya tanya sekali lagi, Mbak. Iya. Ini kalau laki saya kucing, saya kodok, bakal punya keturunan kagak, Mbak? Punya. Tapi kenapa, Mbak, selama 25 tahun saya belum punya anak juga, Mbak? Insya Allah nanti pulang dari rumah Mbak, kamu mempunyai keturunan. Amin ya, Pak ya. Coba ini Mbak tadi perasaan Mbak pada Mbak ada yang ngetok. Padahal pada Mbak di gunung sendirian ini. Aha, biar tuh orang nanti gua tekuk kepalanya. Yaudah Mbak ya. Iya. Sebelumnya saya makasih banyak sama Mbak. Mana itu si Joni anak buah bapak? Suruh kemari. Neng. Iya, Bah. Joni. Ya. Kalau bukan kamu yang datang kemari bekas anak buah bapak, nggak bakalan bapak terima. Ya. Man bapak pesen kamu hati-hati majikan kamu ya. Iya, Bah. Karena sudah puluhan tahun belum mempunyai keturunan. Betul, Bah. Udah insya Allah nanti pulang dari rumah Bah punya keturunan. Ya. Amin, Bah. Amin. Iya, udah. Ya. Kamu boleh pulang ya, Joni. Udah, Bah. Kalau begini saya mau pamit dulu, Bah. Iya. Ya, Bah ya. Banyak-banyak terima kasih, Bah ya. Iya, sama-sama. Abah, Iya. Saya pamit ya. Iya, hati-hati ya. Pegang nih, pegang. Udah, Pak, cepetan, Pak. Apa Ayo kita ya? pulang, Pak. Hah? Saya pengen cepet-cepet pulang, Kantong kali aja emang saya nggak langsung usah punya dicari. anak. Ada ya, aduh. Aduh, Ayo, Pak Centeng. Udah, ayo, udah. Hati-hati di jalan ya. Ayo. Apa lu? Udah kau jual esnya. Jangan solo-soloan aja lu. Sialan. Apa? Si Jakar sebutannya. Daerah Banten tempat tinggalnya. Mengingatan si Jakar, belasan tahun menjadi seorang jiwa keamanan. Di rumahnya janda kaya. Aduh, sebenarnya mah ini mah emak gua ini mah. Mandi lenong aja lelakon. Sialan. Nggak usah nyengir-nyengir. Kayak si Sein. Sialan. Lu kemarin dibilang jangan ikut. Ngedrekeran aja alat tukang ikan. Sialan. Ah, baik gini hari. Sebelum si Jakar pergi tengok punya pekerjaan, ir pendapat selagu-lagu. Buset, gue nyari duit cepet ngos-ngosan hati gue. Sialan. Apa itu? Ah, iya betul. Apa? Nggak usah diem lu, diem. Gua kembung minumin air mulu. Buat Bang Dodo aja dah. Bang, air bang. Iya. Ah, cukup dirasa nggak ada yang kurang. Baik dini hari si Jakar pergi tengok punya pekerjaan.